Sirup kopimu i unang mangkup. Na marnonang ma sada halak raja parhata dohot angka donganna. Ragam ma dihatai nasida. Pola do sahat manaringoti amanta Ama ni Padut, inanta si Pujiastuti, amanta si Luhut, amanta si Ahok, amanta si Jokowi, maradu amanta John Biden pe dohot luat Timur Tengah, saluhut tahe sisik ni luat portibi on hira nunga ditaringoti nasida. Na parpudi sahali dihatai nasida ma arga ni tuhor ni kopi dohot tabo ni na mandorkup kopi. Huhut inum hamu kopimuna i antong, ninna amanta raja parhata i. Tambu jolo inang aek lasmuna i, songon na patonggihu kopingkon, ninna sahalak pargobar-gobar sian nasida. Hape na so haru dikocok dope kopina i sian nangkin, alai nunga sai disirupi. Songon na hurang tabo ma na minum kopi on, ninna sada halak sian nasida muse. Biasa ho roha amang na tua-tua, ninna sada halak sian nasida mangalusi. Ia kopi ni raja i di sangkir palastik. Anda kopi nami on di galas. Ia di ompung doli an na di meja na sada na an di mangkuk. Dibuat amanta raja parhata i ma sangkir palastikna, inganan panginumanna i. Jala dienet ma muse sada galas kaca, inganan panginuman ni donganna tondongkonsa. Parrohahon hamu ma jolo amang, ninna amanta raja parhata i. Mandok sangkir dohot galas na di tanganna i. Tutu galas na ummura na sian palastik do inganan ni kopingkon. Jala kopi ni na tua-tua on di bagasan galas na arga margorga muse. Alai nang di bagasan galas na margorga arga, manang di sangkir palastik, manang di porselen na margorga na mansai uli pe, ndang apala mambahen muba dai ni kopi i. Nian torop do parlapo parade galas na uli, gabe muba argana gararon kopi na itainum disi. Alai husungkun ma hamu, galasna i do na ringkot di hamu manang kopi siinumon i? Songon i do hamu dongan ngolunta on. Anggo sangkir, galas, mangkuk, songon ula-ula do i laho manggohi angka na tabo di ngolunta. Ula-ula na itapangke i unang ma i gabe suhat-suhat ni las ni rohanta. Impolana i ma, i ma kopi siinumon i. Jotjot hita lalap di bagak ni mangkuk inganan ni kopi i, di bagak ni sangkir inganan ni kopi i, di bagak ni galas inganan ni kopi i. Tabo ni dai ni kopi i do na ringkot di hita, na niusehon sian serep ni Tuhanta. Jotjot tahalupahon. Rumingkot do ngolu sian angka aksesoris ni ngolu. Unang tarlalap. Inum kopimi dongan.